Więc pewnego razu był sobie chłopak imieniem Alois. Alois uczęszczał do technikum na profilu grafik komputerowy w Siemianowicach Śląskich. Jego marzeniem zawsze było potem kształcić się dalej w tym kierunku, kiedy już ukończył tą szkołę i pójść na jakieś studia z tym związane. Niestety okazało się, że jedyna placówka, gdzie może kontynuować swoją edukację w tej materii, znajduje się daleko, bardzo daleko poza granicami Śląska, Górnego Śląska. Nie daleko poza granicami w sensie stricte, w sensie fizycznym, geograficznym, ale bardzo daleko poza granicami, jak to się mówi, kulturowo-cywilizacyjnymi. Można powiedzieć nawet w pewnym sensie, że wydział jego wymarzonej uczelni znajdował się w zupełnie innym świecie. Całkowicie w innym świecie, całkowicie odmiennym od tego, w którym się urodził, w którym dorastał, o całkowicie odmiennych wartościach, odmiennych od tych, które w niego były wpajane od najmłodszych lat. No ale mimo wszystko nie zniechęcił się, bo to było bardzo jego wielkie marzenie, że zawsze właśnie chciał tą grafikę potem studiować i gdzieś właśnie w tym zawodzie zarabiać fajne pieniądze. No i cóż, nadszedł czas zapisów. Musiał udać się po prostu na tą uczelnię, żeby tam, no wiadomo, oddać wszystkie te potrzebne papiery, wiecie, to świadectwo tam i tak dalej. Każdy, kto był na studiach, wie, jak to wygląda. Także dojazd tam do tego miejsca nie był łatwy, albowiem dziennie odjeżdżało tam tylko kilka autobusów, co już w jego głowie rodziło taki, można powiedzieć, lekki niepokój, no bo zastanawiał się, jak to będzie wyglądało, kiedy będzie studiował, a co będzie, kiedy będzie potrzebował na przykład dojechać na kolokwium, co wtedy, kiedy będzie się śpieszył, a autobus nie przyjedzie. No ale jednak zaryzykował. No i prawda, wsiadł do swojego, można powiedzieć, środka transportu, w którym, jak się domyślał, będzie mu przeznaczone spędzić dużą część życia przez następne kilka lat. Droga ta była daleka, kręta, wyboista, a była zima, mróz, minus 20 stopni, śnieg bił prosto w twarz. Znaczy nie, w autobusie nie bił akurat. Znaczy bił, kiedy otwarły się drzwi na przystanku. Oczywiście klimatyzacja nie działała, nie grzało, ludzie tak. Trzęsawka permanentna. No ale jedzie. I wiecie, była to wczesna godzina poranna, przed 8, oko mu poleciało. Dżemnął. Obudził się w pewnym momencie na wyboju. Takie drogi. Popatrzył za okno, przetarł tą szybę z tego mrozu. Popatrzył za te okno i myśli: Kajo jest. Za oknem no obcy świat. Obrzydliwe po prostu bloki z wielkiej płyty. Pokryte eternitem. Takie ludzie jacyś tacy smutni, pogrążeni, pognębieni, jacyś tacy bez życia, wszystko szare, jakieś takie, wiecie, obce, groźne, wrogie. Mówi: Jezus, Kajo w los, czy ja w los do dobrego busa, Kajo one mnie wywieźli. Kajo jest Rosja, Ukraina.
Bangladesz. I kątem oka widzi, że mijają tablice z nazwą miejscowości. Odwrócił się i ostatnim spojrzeniem zobaczył nazwę Sosnowiec. No nic, dokonało się. Czyli jesteśmy prawie na miejscu. Przejechał jeszcze z 15 minut. Dojechał w końcu do przystanku Grota Roweckiego. Wysiadł i stwierdził, że jest głodny. Jest bardzo głodny, bo nie zdążył nawet zjeść śniadania. No i wypadało, wiecie, odwiedzić jakąś restaurację, garmażerka jakaś, coś takiego. I widzi, jest tutaj bar mleczny, tanie obiady, nie? Mówi, super elegancko. Wchodzę, zjem sobie coś, potem pójdę na uczelnię, zostawiam te papiery i wracam do domu. I no, wszedł do tego baru, nie? Siadł tam sobie przy tym stoliku, tak, a tam tak obskurnie, tak. Komuna, dzika komuna. Tynk ze ścian odpada. Gościu je zupę, nie? Dup tynk mu do zupy, opryskało go. No ale mówi, muszę coś zjeść, bo się obala. No i przychodzi kelnerka, pyta się, co by pan sobie życzył, drogi panie? No i on do niej mówi, dobry dzień, ja bych chciał tak, mocie sam zur? Dobrze, ale co by pan sobie życzył? No zur, mocie zur? Albo zur żyniaty? Excuse me, do you speak English? Dobra, to mocie sam można... Mocie frankfuterki? Z szałotym. Proszę pana, proszę nie obrażać mnie słowami dla mnie nieznanymi, bo ja zaraz wezwę ochronę i pan stąd zostaniesz wyprowadzony. No nic, no cóż. Wstał, podziękował, dej wam Boże, wyszedł. Pierwsze wrażenia z miasta, w którym przyjdzie mu spędzić kawał życia, no... Co najmniej średnie. Mówi, ale muszę coś, bo aż mnie tak... Wiecie, z brzucha takie... Już, no nie wytrzymie, nie? Głód po prostu nie z tej ziemi. I widzi sklep mięsny. O! I to jest to. Wezna się, kupia się coś fajnego, się zjem i leca na ta uczelnia. Nie, wszedł, mówi. Dobry dzień. Takaż kobieta w mięsnym już jakaś taka zmieszana. Dobry dzień? Dzień dobry. Dobry. Ja chciał tak. Czy ja sam dostana krupnioka? Co słucham? Ale o co panu chodzi? O czym pan mówi? A nie macie krupnioków. A rzymloka? A też nie macie. A macie sam Leberwurst? Presswurst? Łoplerki? Jakoś łowęzina? Co? Macie sam cokolwiek? Proszę pana. Proszę się do mnie nie zwracać słowami, których ja nie znam, bo ja zaraz pójdę po kierownika i pan zostaje z tego przybytku wyprowadzony. Czy pan mnie rozumie? No, ale załamał ręce. Wyszedł, mówi. Ja dzisiaj nie zjem. No, ja się obala, zdupia se głupi pysk. Co, idzie na ta uczelnia. Włazi tam.
I jest taka, wiecie, że siedzi taki, no, sieć taki, no tam za szybą, taki, wiecie, tu ma dzwonek taki, to obskurny cały ten budynek, tynk leci ze ścian, tapety pozdzierane, lampa taka, wiecie, jedna, bzd, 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 miga, tam łażą te studenty, takie też, takie niby łażą, ale nie do końca łażą, takie zombie, takie ludzkie zombie, nie? I no i idzie tam na tą portiernię, nie? Tam siedzi taka też miło wyglądająca starsza pani. Podłazi do tej pani i mówi: dobry dzień. Przepraszam, bo ja mam takie jedno pytanie, a ona już tak. Bo ja mam takie jedno pytanie, kajo sam znoda sekretariat. Ona tak, wiecie, udała, że nie rozumie, ale mówi już: dobra, proszę tam się udać na drugie piętro i to będą drugie drzwi po prawej. No, tak. Z trudem zrozumiał, o co jej chodziło. No i poszedł tam. I wchodzi do tego sekretariatu, znaczy wchodzi. Stoi pierw jeszcze w kolejce. Tam tak, no, jak to zawsze w takich miejscach, kupa ludzi. Znaczy, raja tak na 10 metrów długa. No i stanął tam i coś próbuje zagadać, nie? Coś tego. No może będą przyszli moi koledzy studenci, nie? I tak stoi tam przed nim stoi taki synek młody, fajny, mówi: a! Tam klupnął go w plecy, co się tam pogodomy, nie? Tam dupnął go tak w plecy, mówi: cześć, siema, jo jest Alois. Już sam przyjechał z Siemianowic, już sam będę studiował. Mogłeś mi coś powiedzieć, jak to sam jest na tej uczelni? Fajnie, albo nie fajnie, jakie sam są ludzie? Ciężko, albo jak to sam idzie? A on tak tylko i odwrócił się od niego. No nic. Mówi: nie dogodą się. Ale dobra, poszedł tam dalej. I już jest tam te jego miejsce, wchodzi. Prawda? Już tam siedzą te tak zwane tapiry. No i tutaj dobry dzień, przedstawił się. Sam są moje wszystkie papiery, ja sam składam, bo ja sam będę studiował. Te kobiety z tego sekretariatu tak. Co pan będzie robił? Co pan będzie robił tutaj? No będę studiował. Co? Słucham? No będę sam studiował. Basiu, weź tutaj papiery od pana i dolej mi tu, kochana, kawusi, bo taka oklapnięta dzisiaj jestem jakaś. A i tak, wiecie, otworzyła tą teczkę, nie? Tam wejrzała do środka, przegląda. Szip. Przepraszam, pan tu ma dobrze wpisane to imię? Pan tu ma dobrze wpisane Alojzy? To pan... Jest takie... Basiu, jest takie imię Alojzy? Jest to w ogóle coś... Dobrze pan tu ma, na pewno może się pomylili coś? Wpisując panu w tych papierach tutaj... Nie no, ja się nazywam Alojzy. Aha, pan się nazywa Alojzy. Patrzy. Miejsce urodzenia. Ach, Siemianowice Śląskie. Dobrze, no to dużo wyjaśnia. Wie pan co, bo powiem panu tak, bo zasadniczo to jest kupa miejsca dla studentów na naszej uczelni, ale no my pana nie możemy przyjąć jednak. Panie Alojzy. Jak? Alojzy. Panie Alojzy. Nie możemy pana przyjąć. Wie pan, to tak, to jednak tak, żeby ktoś z Siemianowic Śląskich studiował na naszym elitarnym uniwersytecie jak jest? Alojzy? Baśka! Żeby ktoś taki, po prostu nie możemy się na to zgodzić.
panie Alojzy. No po prostu niestety panie Alojzy, ale muszę panu powiedzieć, no do widzenia, a w zasadzie to żegnam. No i moi drodzy, i co on mógł w tym momencie, zrobić? Odwrócił się na pięcie. Jak to, prawda, kulturalny Ślązak powiedział jedynie: no jo, dziękuję pięknie. Łostońcie z Bogiem. I wyszedł. No. Poszedł na przystanek autobusowy. Idąc jeszcze na ten przystanek autobusowy, porozglądał się tak. Rzucił okiem tam na ten budynek tej uczelni. Rzucił okiem na tych ludzi, na te takie obskurne, te domy takie paskudne. I to takie wszystko szare, nie? I pomyślał sobie, co ja bych najbardziej na świecie w tym momencie chciał? Wrócić do domu. Stanął na tym przystanku, tam stała taka grupka młodych ludzi, jeszcze takie brzydkie słowa używali. Na K, na P. Wiesz, kurwa, ja pierdolę, wiesz? Jak on to usłyszał, mówi: ja w takim świecie nie mogę żyć. Podjechał w końcu ten autobus. Podjechał ten autobus 9-1, on wsiadł, nie? Wsiadł do tego autobusu i jadą. I właśnie jest ten moment na tym moście, Milowice most, i jest ta tablica Sosnowiec, tak rzucił ostatnie spojrzenie. Zanim już są Katowice, wjechał, nie? Od razu, wiecie, feria barw, kolory, ludzie roześmiani, szczęśliwi, radośni, nie? Machają mu tam, nie? A w Sosnowcu jak pomachał dziecku, nie? Bo to taki grzeszny synek pomachał dziecku z autobusu, nie? To dziecko mu pokazało tak. Nie? Ale tak, kurwa. A tam dzieci mu machały, nie? To tego odmachiwali wszyscy fajnie, radośnie, nie? Wylos z tego busu w tych Siemianowicach i tak się powiedział: jo, to wszystko pierdola. Ida robić na grubie. No i właśnie stąd wzięły się takie powiedzenia, jak na przykład: co możecie spotkać najlepszego w Sosnowcu? Autobus do Katowic. Ewentualnie: dlaczego mieszkania w Katowicach na wysokich piętrach w wieżowcach są takie tanie? Bo widać z nich Sosnowiec.